titiang matur, ngiring ngaturan puja pangawit indik Sangkara. Om Swastiastu. Inggih, ring Ratu Ida Dané sang penonton sareng sinami, sané ring titiang matamu-tamu iriki nonton panyalonyalangan. Titiang puniki kajudi antuk semeton titiang Manca Agung sajebag jagat Bali. Pacang ngayah iriki panyalonyalangan ring Ida Betara kawitan, ring linggih Ida Betara Sri Aji Kresna Kepakisan iriki ring Dalem Samprangan. Kemawon, sadéréng titiang matur mabos, yan wénten pradéwan titiang matur. Titiang nunas geng sinampura. Duaning titiang katamet pisan, duaning kabatek titiang ngayah kadi mangkin, sareng titiang puniki ajeng titiang saking Manuaba. Taler puniki kuatang sané ngayah, taler saking semeton Manca Agung saking Manuaba. Mangda uning ring Ida Dané, sang penonton sareng sinami sané dahat kusuman titiang. Inggih, menawi ta Ida Dané sareng sinami sampun priagi wénten calonarang iriki ring jagat Samprangan. Menawi sampun makta sané kabaos, sabuk pangliakan utawi bebai utawi napi sakancan anesti anluh anangyana, napi ké ulian melajah, napi ké ulian meli, napi ké ulian keturunan. Ngiring kadi mangkin, boya ja titiang manuk indik kawisésan enten. Ngiring kadi mangkin, dados puniki balin, watang matah puniki, saking kangin, saking kauh, saking kelod, saking kaja, ngiring kadi mangkin, sampunang imut-imut. Wénten titiang mabates ring indik sekataji sakananing puri parak, nika linggih Ida Betara ancang niki ring dalem, ring Kahyangan Tiga, ring Sang Brajapati, wénten indik tangan-tangan, nyepupu, anya-anya, rereget, sakananing bebutan, ngiring nampek sareng sinami. Mangdané sida kadi mangkin nyareng sikian titiang ngayah ring indik panyalonarangan tadi. Banten Ida Dané sareng sinami ulian ngalih pangliakan ka jagat Nusa, ka Lombok, ka Kalimantan, nyantos sané kabaos ka Sunda, ngiring panduka mangkin menawi ta mlajah, ulian nasaking sastra, ulian nasaking sané kabaos anempat, ulian nasaking sané kabaos dasaksara, ngiring banten bocor mlajah sané kabaos magetik sastrané, ngiring ring dija ja. Titiang nénten pacang ngiring. Bénjang, malih kala rahina, malih bulan pitung dina, malih tigang sasih rereh. Titiang puniki maparab, mapesen Déwa Mangku Dalang Samélarna. Saking jagat pun nampek niki dauhné. Yén wénten liak Samplang niki, wénten liak Muani, wénten liak Kedi, wénten liak mula di Kéténg di Dadua, malih jantos ring sétra bengé. Mumpung bénjang Kajeng Kliwon pamelas tali, dalang saking beng nénten magirig, aku udah liun liak di Samplangan. Mirip kuang dalang niki. Niki wénten semeton titiang saking jagat Monoaba, bilin saking kangin, saking kauh, saking tengah, barisan. Yén wénten kekirangan puniki mamanukin pangliak ring samprangan, ulian banyak lais madagang ngalih ané madan panglatih, ngalih ané madan panangkep, ngalih ané madan pangéger. Mangkin titiang matur Ida Dané. Yén mula saja Ida Dané malajah sané kabaos sastra, wénten puniki grubug karangsung. Sastra pangiwa sané utama, yén Ida Dané pacang ngrauhin grubug karangsung. Wénten masrana antuk asu sané dahat selem, rauh katidah selem, rereh raris polon, gincu kajang kliur nyikan. Disampun rereh polon cicing sané selem, kaput benduang kertas, marajah duda, réh ring bangbang sané wau matanem. Yén sampun nglekas irika ring tengah gegumukan, sira sané pacang sakitin. Rika ring angkul-angkulé patut tanem. Nyantos awai sidang rahina. Grubug saisin umah punika, rika kabaos grubug karangsung panistian sané utama. Rika kabaos pangiwan, yén nika kamargiang tujuh keturunan sané margiang nika nénten mulud-mulud. Oh, nika nak wénten pertiwima mawinan yén nak mlajah pangliak sampun tadi. Yén kadi mangkin iriki ring jagat Samplang ulian mlajah, ulian meli pangliakan, pang ten pocol raris. Niki sampun mangkin sentuh. Nggih, pang ten tiang nyuwun ngakéh, napi masan mabaosan, mangkin titiang katur ring ajeng titiang saking jagat Sumapura. Inggih, suksma, Jung. Inggih, penonton sareng sami sané dahat panjang titiang. Puniki ajeng titiang sampun akéh iwau mabaos mangda linggihan kemari indik pangliakan. Titiang puniki taler pangayah, puniki semeton ring Panca Agung, pangayah titiang. Titiang taler pangayah puniki wantah daging indik manten. Boya ja titiang puniki ningting tangkah nyapa kadi aku ngaku sakti boya. Niki wantah gumanti pakem indik kita urahare angah imuh panyalonarangan, wantah madaging watangan kajangkepin antuk pangundang-undangan. Iwau taler ajeng titiang saking Guang sampun maosang sapasira ja. Gumanti sané ngamargiang aji ugi darma weci pangliakan. Amati-mati wong tanpa dosa, yén batak wau bisa ngeliak ulian ban numbas, ban meli bin lagut nganget. Yén kémad kayuna mapinto ngriki ngiring rauh ka dagang, né ajak mriki. Dija numbas, sira ngadepin. Raris rauh mriki. Menawi ta Ida Dané semeton titiang taler uning ngamargiang darma weci pangliakan, ulian ban malajah, taler menawi kémad kayuné rami niki nas gurun né arsek niki. Sira ngajin sapisanan ngiring sentok niki. Mangda sampunang nirdon ngamargiang darma weci pangliakan. Menawi ta Ida Dané taler ampura puniki uning ngeliak ulian keturunan. Menawi ta madaging wénten sungsungan ring plangkiran, ngiring rauh mriki. Malih pidan ja, ajeng titiang sampun mabaos wau, yén menawi mangkin kémad bénjang ajak liun, dados, ngereh tilem kaenem dados, sasih kajang liun kalima dados. Ring dija kayuné? Riki rami kémad, ngiring rereh genah. Ring Pempatan Agung. Ring Pangulun Sétra, ring Pemone. Ngiring baos. Titiang taler puniki pangayah warih tabi pukulun ring Panca Agung titiang Satria Déwa Bangli, para titiang Déwa Putu Suta. Irika kedatuan titiang ring Pandu Agung. Durus. Yén gumanti wénten arsa, pacang jagi masekentok giring. Dados napi kabisané? Yén batak wau dados bojog acong-acong mabunga hampuna. Sabisan dados wau sampun kabaos, Garuda Putih, Garuda Agung, Joli, Mas. Dados batik tumpang 11 kabaos. Ngiring yén gumanti nyantep. Ngiring titiang taler pacang ngiringang. Taler puniki yén menawi kirang wénten watangan watang siki puniki. Taler titiang niki ajung titiang wénten. Niki sekan Bleganjur titiang wénten 40 lebih niki. Yén menawi arsa pilih niki sampun poléng. Dados wénten mokoh, wénten merak, wénten cenik, yén pilih nika. Nggih, malih pisan ampura menawi kirang langkung atur titiang, malih pisan. Boya titiang nyapa kadi aku ngaku sakti boya. Niki wantah pakem penyalonaran. Yén ten dagingé kadi sapuniki, ten jangkep pilihan-pilihan Ida dané. Nika mawinan ring dija ja wénten sesolahan calonarang. Ring dija ja wénten ilén-ilén calonarang, madaging watangan kajangkepan antuk pangundang-undangan, pasti, pastika sampun penonton, iki sampun akéh. Duaning irika akéh wénten pertiwiwa, seserep-seserep, tingkah laku utawi sané wau sampun kawedar asal ngajung kita pamargi-pamargi, sampun napi ngamargiang pangliakan irika. Inggih, amunika atur titiang menawi mangda nénten panjang atur titiang puniki, ampura malih pisan, jujur titiang kirang langkung atur titiang indik nyangkepin ilén-ilén dué. Inggih, sakadi sapunika menawi ajung titiang malih, inggih, inggih. Mangda pocol Ida dané sareng sinami, titiang Déwa Mangku Dalang, ulian nggih tumpang pitu, pang dadi tumpang 11. Dalang uling bang atur di Rajapati di sétrané bijep. Pang sing pocol, lén ai, lén ipun dia. Pang sing pocol nerang jana ané madan, ané sing nerang jana di gumi Samplang, teka ka Sidan, teka ka Sumuan, teka ka Sampiang, teka ka Gigit. Pang kejang rebut dalang uling bang pang sing pocol majang ya. Nggih, ampura niki dané durus. Mangkin niki watang pacang ka sétra durus. Nggih, suksma atur titiang.